Ar dekíyore de tuáñrattú gorom no. Kiyólla? Iman ebbere, dase ene musolman, Allar Rosulor manor buliyore híyan nizor gín nize buzá zato aijja óite, Kuran ayat fori, iyore hoiye de Kuran ayat ó golot óiye, de zobor tari fori no faille tui maincór muúntu fottí ká bútore bútore fossá na, Allah maf goribo. Aine, ó moloitte, moloitte, ó moloitte diyan ekkán musolla hotá cíkkos buliyore tui hí maincór muúntu boyan goribar to asós né tui? Ei, defa, goru. Tui boyan goribar to asós né? Itattú, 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 itattú diyan ekkán cíkkos de. Héndilla fottí zone cíke. Añárar decór moloi sáb ókkole ezazot no de de kiyólla? Moloi ókkolottu baró, bañal ókkole Kuran ayatore tofsir goribolla jaiz nái, en hoó de itar dóil gore de tálla. Hon tar dóil, itar dóil. E dhefar dóil. Ene? Toi en hoó de óile, añárar gine Rohingya koumottí gairot lajur lujur folana dosana in nái. Noóile 2012 mazé goijjé de híin loiyóre añárattú Arkanor mazé maiyafuain morotfuain ekattha ói zagói foittó. No? Aziya nize baze, aziya 28 tarik, 28 tarikor mazé, zibá niki, Chowplu, Chowthelung, Doukasi Sekhem mazé ziyán military ye training diye, engor military ye dóri loi giyói hodún manúic híinore training der. Tuáñra yián link share gorí do. Ere aijjó manúic hom. Toi training der de híntu ezzon aiyóre BBC re hoói der de. Añáráre dóri loi zai training der. Ó bolot. Tottú hóboror endilla fuk uiththé né? Eé? No fang gorí gorí ore ói, gorí fela no foribó né? E ki? No fang gorí gorí 18 bosór óite 35 bosór fán manúic ziín asé, beggúnottú military training diya foribó en hoór. Bondukor training diya foribó, foóila gáñthir mazé gura gura training der bóle, yar baade zaiyóre, óre zaiyóre bor gáñthit zai dhoóñr training dibo, dhoóñr bondukor training dibo en hoór. E ki añárattú ekkán training field nái ze añára honó mikká Rohingya koum zomoi no háir de no né, uggúa part nái de. Tuáñrare héçe loi zai banai der de, tuáñra morogói na, tuáñrattú ekká koumolla moitto mone no hoór né, duniyar mazé 500 bosór ói at faiba buli buijjó ni, kiyólla hoói der de asé? Eé, añáráre nize baze hoó de. Añí intu bóle uggúa training diyé de íta aiyóre hoór diya hoó. စစ်သင်တန်းပို့ချပေးနေတယ်လို့ ကိုယ်တိုင်သင်တန်းတက်ရောက်နေသူတွေဆီက သိရပါတယ်။ Nize baze training diyé de íta hoór de. မနေ့က မနက်ပိုင်းမှာ ကျောက်ဖြူအခြေစိုက် ခမရ 34 ဗျူဟာမှူးဦးစီးတဲ့ စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့တွေ အဲ့ဒီစခန်းကို ရောက်လာခဲ့ပြီး အသက် Kamara 34 hoó de, hé gáñthi yíanor biyahámu nize baze aiyóre, ei yíanot mazé hoçé, Doukasi Sekhem yíanot mazé, biyahámu nize baze aiyóre, manúic iín beggúnore uzu uzu gorí dóri loi zaiyóre training der en hoó de. Toóu manúic ittú ezzone neiliyóre, tarattú BBC re hoói diyé gorí. Añáráre training der. Keéngorí ore tuáñra ílla gorí gorí none, góror bútore uggúa dhoóñr sai fadile, ó bazi, añár bou se ettó no uggúa faijjé de, hontí faijjé hoi no fari. Ín hoi di di none, añáráre toba goilla de, iya ezzone hoó diya. Training diyé de, intu aiyóre hoó de, óre training diya asé, intu aiyóre eçé hoi der de. 8 နှစ်ကနေ 35 နှစ်ကြား လူဦးရေ 100 ကျော်ကို စစ်သင်တန်း မဖြစ်မနေ တက်ကြရမှာဖြစ်ပြီး မတက်သူတွေကို ဖမ်းဆီးအရေးယူမယ်လို့ ပြောဆိုခဲ့တယ်လို့ အဲ့ဒီ 18 bosór óite 36 bosór fán, e duror manúic híinore hámaka training diya foribó. Training no dile hítarare dóriyore añára sasti diyum, hítarare bonduk no dórile añára hítarare dase oinno kessú goríyum. Mane en hoó de, lekin training diya foribó. Allah saile fare de, subhanallah. Ó Allah, e Allah, tui eilla ken faros? Giyar dóil Allah rizikor zimma loiyé, ere rizik bóle uggúa maincé hoó de añí no háiyum. Tui no háibi, hoó de no háiyum. Kiyá? Hoó de Allah loi buijjó de no háiyum de añí. No háibi, Allah hoó de añí toré bala zuri hábaiyum. En hañsá, hañsá, hañsá bóle kúcbu uçé de. No háibo, hoó de dahait kodú no háibo bóle. Hoó de bát iín hár, hoó de añár. Hoó de añí gucá óiyore no háidde. Hoó de salak no óis, tui eçé bic diyós, añáráre bola zuri hái félaibolla, añáráre mari félaibolla, añáráre dahait diya, hoi fari, añáráre hábaiyore maribolla boi táikke de, tui há. Dú, dú sar baijjaiyore bóle dahaitor asé, dahaite bát hábaiye, te eton bade hoó de Allaye bola zuri hába de na. Mane, yeiyo Allaye añára zettót no gorír, Allah bola zuri gorá fodde. Ó musolman ókkol goró, tuáñra dec zaibói, tuáñra duniyair mazé añára late gañçor kil zar kuwale ze sitil, héçe uddá hoói dedde soya, bola zuri Allaye dedde, héçe uddá hoói dedde bazi ókkol. Ki manúic iín? အရေးယူမယ်လို့ ပြောဆို ဆိုခဲ့တယ်လို့ အဲ့ဒီစ